Cümleten selamun aleyküm hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki iple patik ucu nasıl başlanır onu anlatacağım. Bu tarz teknikle hanımlar patik ucunda iki ip birden yürüttüğümüz için patiğimizin burun kısmı daha sağlam ve kalın oluyor. Ve bunu sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bunun için öncelikle şöyle tarçın tonlarında bir tane patiklik ipim ve 5 tane de şişim var. Şöyle yapıyoruz hanımlar. Öncelikle ipimin şöyle bir miktar ip ayıracağız şöyle. Patiğimizin ucuna yetecek kadar şöyle bir miktar ipimi ayıracağım. Sonra patiğime başlayacağım. Şu kadar ip yeterli olacaktır. Bakın bir miktar patiğimin ucuna yetecek kadar ip bıraktım. İki şişimi alıyorum. 2 şiş üzerine ilmeklerimi atacağım. Hanımlar, çift sayı olması önemli. Dilerseniz 8 ilmek olarak başlayabilirsiniz. Dilerseniz 10 ilmek ya da 12 ilmek olarak başlayabilirsiniz. Çift sayı olması önemli. Hemen ilmeklerimi atacağım. Ben 10 ilmek üzerine başlamak istiyorum. Şu birinci ilmeğim, şu ikinci ilmeğim, şu üçüncü ilmeğim. Pardon, yarım aldım. Şu üçüncü ilmeğim, şu dördüncü ilmeğim, beşinci ilmeğim, altıncı ilmeğim, 7, 8, 9, 10. 10 ilmeğimi 2 şiş üzerine attım hanımlar. Şu olmadı, yeniden atayım. Şu 10. ilmeğim. 10 ilmeğimizi attık. Şimdi şişlerimi çaprazlayıp şöyle. Öncelikle ilk 10 ilmeğimi öreceğim. Bakın ilk şişimdeki üstte olan ilmeklerimi öreceğim hanımlar. Bakın sırasıyla ilmeklerimi öreceğim. İlk sıramda normal tek ip ile örüyorum. Şu ikinci ilmeği düz olarak örüyorum. Şu üçüncü ilmeğim, şu dördüncü, beşinci. Bakın diğer şişteki ilmekler bekliyor. Şu altıncı ilmeğim, yedinci ilmeğim, şu sekizinci ilmeğim, şöyle, şu dokuzuncu ilmeğim. Ay, ilmeğimin biri de burada kaldı, hemen topluyorum. Şöyle, şu dokuzuncu ilmeğim. Ay, ipler karıştı böyle 2 tane olunca. Kız, ne oldu, nazar mı değdi bana? 9. ilmekte kala kaldım. Şu 9. ilmeğimde yine öremedim. Ya, ama yok, videoyu silmeyeceğim hanımlar. Olduğu gibi. Şu 9. ilmeği de ördüm. Şöyle. Şu da sonuncu ilmeğim 10. Bakın ilk 10 ilmeğimizi bu şekilde örüyoruz. Şöyle ipimi atacağım. Burası biraz sıkıymış ama. Şu sonuncu ilmeğimizi de örüyoruz. Ne oldu bana? Nazara geldim. Evet. Şimdi dönüyorum. Diğer şişteki 10 ilmeğimi de normal öreceğim hanımlar. Bakın burada da yine 10 ilmeğimiz var. Sırasıyla diğer şişteki 10 ilmeğimizi de örüyoruz. Bakın şu birinci ilmeğim. Öncelikle 2 şişte de 10'ar ilmeğimiz olacak bu şekilde. Şu ikinci ilmeğim. Şu üçüncü ilmeğim. Şu dördüncü ilmeğim. Bakın hanımlar, sırasıyla ilmeklerimi örüyorum. Beşinci ilmeğim. 6, 7, 8, 9. Şu da 10. ilmeğim. Evet hanımlar. 2 şişteki 10'ar ilmeğimizi de ördük. Şimdi hem artırmalara başlayacağım hem de 5 şişe geçeceğiz hanımlar. Yapacağımız işlem şu. İlk ilmeğimi örerken şu 2 ipimi birden alıyorum. 2 ipimle birlikte örüyorum. Bakın burada 2 ilmeğimiz oldu. Artırmamızı yaptık. Bir ilmeğin içinden 2 ilmek çıkmış oldu. Ardından bakın iplerimle sırasıyla önce bu ipimle örüyorum diğer ilmeğimi, sıradaki ilmeğimi, sonra bakın diğer ipimle sırasıyla bu şekilde örüyorum.
Burada toplam 6 ilmek olacak. Bakın ilk bir ilmeğin içinden 2 ilmek çıkartmıştık. 2 ilmek burada, 3 ilmek de burada, 5 ilmek oldu. Yine bir diğer ipimle sıradaki ilmeğimi ördüm 6. Şimdi diğer şişimi alıyorum. Çünkü 5 şişe geçiyoruz hanımlar. Burada da son ilmeğim kalana kadar sırasıyla iplerimle ilmeklerimi öreceğim. Bakın sırasıyla bir diğer ipimle bir parmağımdaki ipimle ilmeklerimi örüyorum. Son ilmek kalana kadar bu şekilde yapıyoruz. Sonuncu ilmeğimi örerken 2 ipimle birden örüyorum hanımlar. Artırmayı bu şekilde yapmış oluyoruz. Bakın bir ilmeğin içinden 2 ilmek çıkmış oluyor. Burada da yine 6 ilmeğimiz oldu. Diğer şişime geçiyorum. Burada da yine ilk ilmeğimi 2 ipimle birden öreceğim. Burada da yine ilmekleri ikiye ayıracağız 2 şişe. Bakın ilk ilmeğimi 2 ipimle birlikte ördüm. Bir ilmeğin içinden 2 ilmek çıktı. Sonrasında sırayla bir parmağımdaki ipimle bir diğer ipimle ilmeklerimi örüyorum. Bakın burada bir ilmeğin içinden 2 ilmek çıkartmıştık. 3 ilmek daha ördük. 5 oldu, bir daha ördüm 6. İlk 6 ilmeğimi ördüm. Diğer ilmeklerimi de yine sırasıyla öreceğim. Bakın bir parmağımdaki iple örüyorum, bir diğer ipimle sırasıyla. Bu şekilde 2 iple birden patiğimizin burun kısmını örmüş oluyoruz. 2 kat oluyor patik burnumuz. Sonuncu ilmeğimi de yine 2 iple birden örüyorum. Bu şekilde. 4 şişimizde de hanımlar 6'şer ilmeğimiz oldu. Bu patik burnunda her sırada artırma yapıyoruz hanımlar. Her sırada. Tekrar başlangıç yerindeyim. Bakın ilk ilmeğimi örerken 2 iple birden örüyorum yine. Bakın. Yine 2 iple birlikte ilk ilmeğimi ördüm. Devamında ipimin birini parmağıma alacağım. Bir tane parmağımdaki iple örüyorum bir ilmeği. Diğer ilmeği diğer ipimle örüyorum. Sırasıyla ilmeklerimizi bu şekilde 2 ip ile örüyoruz. Patik burnumuz böylece 2 katlı oluyor. Bu şişimde 7 ilmeğim oldu. Diğer şişime geçtim. Burada da yine sırasıyla bakın bir diğer ipimle örüyorum ilk ilmeğimi. Sonra parmağımdaki iple. Son ilmek kalana kadar öreceğim. Kenarlarda artırma yapacağız hanımlar. Bakın burada 2 tane ilmeğim vardı. Bakın bir ilmeğin içinden 2 ilmek çıkartmıştık. Önce birini örüyorum. Sonra bu en son ilmeğimi örerken 2 ipimle birlikte örüyorum. Bakın hanımlar burada da böylece 7 ilmeğim oldu. 3. şişime geldim. Şu kenarlardan artırmalarımızı bu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Burada da yine kenardaki ilk ilmeğimi bakın. İkili ilmeğim vardı burada. İlkini alıyorum. 2 iple birlikte ördüm. Devamında da şöyle ipimin birini parmağıma taktım. Sırasıyla ilmeklerimi bir parmağımdaki ipimle bir de diğer ipimle örüyorum. Bu şekilde. Burada da 7 ilmeğimiz oldu. 4. şişime geldim. Kenar sol tarafa düşüyor hanımlar. Yine burada da ilmeklerimi birer birer iplerimle öreceğim. Diğer ipimle örüyorum ilmeğimi. Şimdikini parmağımdaki iple ördüm. Bu şekilde. Sonuncu ilmeğimi örerken kenardaki 2 ipimle birden örüyorum. Bakın 2 ipimi aldım. İkisiyle birlikte örüyorum. Böylece bir ilmeğin içinden 2 ilmek çıkmış oldu. 4 şişimizde de 7 ilmeğimiz oldu. Tekrardan böyle devam edeceğiz hanımlar. Bakın kenarımız sağ tarafta. İlk ilmeğimi örerken 2 iple birden örüyorum. Böyle. Bakın hem artırma yapmış olduk. Bir ilmeğin içinden 2 ilmek çıkartmış olduk. Sonrasında şöyle ipimin birini parmağıma aldım. Birini parmağımdaki iple örüyorum. Diğerini diğer ipimle. Sırasıyla ilmeklerimizi böyle örüyoruz. Şimdi de birinci şişimde 8 tane ilmeğim oldu. Bakın 4, 8. İkinci şişime geçtim. Burada da kenarımız bakın sol tarafta. Şurada en son kenardaki ilmeğime gelene kadar ilmeklerimi birer birer iplerimle örüyorum. Bu şekilde. Bakın son ilmeğim kaldı. Bu sonuncu ilmeğimi örerken 2 ipimle birden öreceğim. Şöyle 2 iple birden ilmeğimi öreceğim. Şöyle. Burada da 8 ilmeğim oldu. 3. şişime geldim. 3. şişimde de hanımlar ilmeklerimi yine 2 iple öreceğiz. Bakın ilk ilmeğimi 2 ipimle birlikte öreceğim. Şöyle. İlk ilmeğim hanımlar 2 iple birlikte ördüm. Diğer ilmeklerimi de sırasıyla iplerimle örüyorum. Birini parmağımdaki iple,
Diğerini de diğer ipimle. Patik burnumuz bayağı kalın oluyor. Daha sağlam oluyor. Hani dilerseniz bu tarz başlama tekniğini de kullanabilirsiniz patiklerinizde. Bir diğer yani 4. şişime geçtim. Burada da yine son ilmeğim kalana kadar ilmeğimi birer birer örüyorum. Buradaki bakın bir ilmeğin içinden 2 ilmek çıkartmıştık. Bunun birini normal olarak ördüm. Sonuncu ilmeğimi örerken 2 ipimi alıyorum. 2 iple birlikte örüyorum. Burada da artırmamızı yapmış oluyoruz hanımlar. Böylece 4 şişimizde de 8'er tane ilmeğimiz oldu. Bir diğer şişimize geçtik. Her sırada artırma var hanımlar. 1. şişimizdeyiz yine. Bakın bu kenara geliyor hemen. Kenarımız başa geliyor. Bu ikili ilmeğimin ilkini 2 ipimle birlikte örüyorum. Bu şekilde. Devamında gelen ilmekleri de yine sırasıyla iplerimle birer birer öreceğim. Böylece şişlerimizde 9'ar ilmeğimiz oluyor. Her sırada artırma yaparak böyle gidiyoruz. Sonuncu ilmeğimi de yine ördüm. Diğer şişime geldim. Burada da yine sırasıyla ilmeklerimi iplerimle öreceğim. Sadece kenarlarda artırma yapıyoruz patiğimizin iki ucunda, iki kenarında. Bakın son ilmeğim kaldı. Son ilmeğimi örerken 2 ipimle beraber örüyorum. Burada da 9 ilmeğimiz oldu böylece. Şöyle bakın artırmamızı yapmış olduk. 3. şişime geldim. Burada da yine ilk ilmeğimi 2 ipimle birden örüyorum. Bu şekilde. Devamında örebilmek için de yine ipin birini parmağıma taktım. Sırasıyla ilmeklerimi örüyorum. Böylece bu 3. şişimizde de 9 ilmeğimiz oluyor hanımlar. 4. ve sonuncu şişime geldim. Burada da yine sırasıyla ilmeklerimi öreceğim. En son kenardaki ilmeğimi 2 ipimle birlikte öreceğim. Böylece artırmamızı yapmış olacağız. 2 iple patik ucu bu şekilde yapılıyor hanımlar. Bakın son ilmeğime geldim. Sonuncu ilmeğimi örerken yine 2 ipimle birlikte örüyorum. 4 şişte de artırmamızı yaptık. Patik burnumuz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Bu şekilde her sırada ilmek sayıları artıyor. Dilerseniz bir sıra daha birlikte yapalım. Bakın 1. şişimdeyim. Kenarımız hemen bu sağ tarafta. İlk ilmeğimi 2 ipimle birden öreceğim yine. Bakın şu ilk ilmeğim 2 ipimle birlikte ördüm. Sonra ipimin birini parmağıma aldım. Biri arkada kaldı. Sırasıyla ilmeklerimi birini parmağımdaki iple, diğerini de arkada kalan iple bu şekilde örüyorum. Şimdi de 1. şişimde 10 ilmeğim oldu. 2. şişime geldim. Kenarımız bu sol tarafa düşüyor. Kenara düşüyor. Son bir ilmek kalana kadar yine sırasıyla ilmeklerimi 2 ipimle birden öreceğim. Şöyle. 2 ipimle birden derken birini parmağımdaki iple, birini de arkada kalan ipimle örüyorum. Bakın burada 2 ilmeğim vardı. İlkini ördüm. Sonuncu ilmeğimi örerken 2 ipimle birlikte örüyorum. Burada da 10 ilmeğimiz oldu. Geldik 3. şişimize. Bakın kenarımız hemen başta sağ tarafta. Bu ilk ilmeğimi, buradaki ilk ilmeğimi alıyorum. 2 iple birlikte ördüm. Devamında diğer ilmeklerimi sırasıyla iplerimle birer birer örüyorum. Bir parmağımdaki ipimle, bir de diğer arkadaki ipimle. 2 kat patik burnumuz örülüyor. Baya bir de sağlam oluyor hanımlar. 4. şişime geldim. Burada da sırasıyla yine ilmeklerimi öreceğim. Kenarımız sol tarafa düşüyor. Sondaki ilmeğimle bir ilmeğin içinden 2 ipimle birden 2 ilmek çıkarmış olacağım. Bakın son bir ilmeğim kaldı. Bu sonuncu ilmeğimi örerken 2 ipimle birden örüyorum. Burada da 10 ilmeğim oldu. Hanımlar böylece 4 şişimizde de 10'ar tane ilmeğimiz oldu. 2 ip ile patiğimizin burun kısmını bu şekilde daha kalın, daha sağlam yapıyoruz. Görüntü itibariyle de bakın. Bu şekilde patiğimizin burnu oluyor. Böyle ilerliyor. Daha sağlam, daha sıkı oluyor hanımlar. Özellikle tek renk patik tercih edenler, hani böyle tek renk patik örmek isteyenler ikili örerek 2 kat daha kalın patik elde edebiliyorlar. Daha sağlam oluyor, daha sıcak tutar, daha kalın olur.
Bu sizin için bir fikirdi. Bu şekilde bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. 10'ar ilmek başlamıştık. Sonra 10 ilmek olarak başladığımız patiğimizde 5 şişe geçtik ve her bir şişte 10'ar ilmek olana kadar artırdık. Siz bu artırmaları artık nasıl model yapacaksanız, artık 15 ilmek üzerine mi, 14 ilmek üzerine mi, 13 mü, artık kuracağınız modele göre bu şekilde artırmaları kenarlardan yapacaksınız hanımlar. Artırmalar bu şekilde devam edecek. İki katlı bu şekilde yapılıyor. Evet hanımlar, bu bilgiyi de sizlerle paylaşmanın mutluluğunu yaşıyorum. Gerçi videonun başında biraz ilmekleri zor aldım, zor ördüm falan ama neyse, o kadar olur kusur. Kusura bakmayın. Evet hanımlar, bugünlük de benden bu kadar. Umarım sizlere faydalı, hoş, güzel bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.